Tuzing ah Palm Sunday ah Pathian bia chimnak in caan ka hmuh caah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha hmasa bik ah van langhter ka van duh. Tuzing kan zapi tein thazaang i lak ṭi hna usih ti kaa thimmi Baibal caang cu Maka thawngṭha, Mark thawngṭha dal 11 caang 7 in caang 10 tiang si lai. Hi Palm Sunday kong he pehtlai in Bawi Jesuh Khrih sunparnak ha Jerusalem a luhnak hi thawngṭha cauk pali nih an langhtermi a si. Tuzing kan rel dingmi hi thawngṭha Maka thawngṭha chungin kan rel dingmi si lai. Ka van rel lai. La cu Jesuh sinah khan an ratpi i an puan kha a keng ah an danh i Jesuh nih aa cit. Mi tampi nih an puan kha lam ah khan an phah. Cun a cheu nih lo lak i thing nge kha an va sam hna i lam ah cun an phah hna. Hosanna, Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, tiah an ti. Nihin cu tunai kan chim bantukin kan Bawipa a thih lai zarhkhat aa duh. Kan Bawipa a thih lai zarhkhat aa duhnak zarh Palm Sunday a si. I Laiholh in cun tumkau zarh kan ti lai cu ti, tumkau zarhpini tiah kan ti tawn. Le kan ngakchiat lio ah hin hi bantuk caan ah hin kan ngakchiat lio ah hin Hakha hin lungbiakinn ah hin Sunday school kan rak kai tawn i atu bantuk zarh ah hin kuhchuk hnah khi kan sia siamah te nih an rak kan putter i he tiah lam ah khan kan rak au i zei biafang khi dah kan rak au ti kha cu ka cing ka cing ti lo. Atu tiang ka ka mitthlam ah van cuan mi cu kuhchuk hnah kan rak i put i pahnih pathum tete in a tuai in kan rak kal i lampi ah heh te kan rak au mi te kha ka mitthlam ah khan vang cuang. I hi bantuk lio cam Palm Sunday ah hin thinlung Bawipa thih lai zarh a si tikah hin thinlung zong a phundang pin a vang um i hi Palm Sunday hi a konglampi hi tunai ah thawngṭha pali nih an langhter bantukin a konglam a ningpi in khan an ṭial dih i thawngṭha pali nih an langhter. I tuzing ka van relmi te kha a tanglei in caang sarihnak in ka van lak a si. Caang khatnak in khan zapi nih hi kong hi kan rak theih lengmangmi a si. Judah mi hna nih hin kumkhat voikhat Lanhtak Puai hi an nei peng i cu Lanhtak Puai cu Jerusalem ah hin mi tampi nih Lanhtak Puai kha an tuah tawn. I cu Lanhtak Puai ah hin hmun kip laka kip i ummi biaknak lei i aa zuammi kan ti ko lai teh, Judah mi biaknak lei i a ṭang ngaimi, a felmi kan ti lai cu, kha vial an umnak hmun cio in khan hi Lanhtak Puai ah hin Jerusalem ah hin an ra tawn i Jerusalem ah hin Lanhtak Puai hi caan an hmang tawn. Le hi lio caan ah hin Jerusalem hi minung hi a khah bak hin an khat tawn ti si. I mi tampi nih Jerusalem kha a thiang khualipi tiah anmah Judah mi nih cun an ruah tikah hin hi Lanhtak Puai ah hin Jerusalem ah hin rat in kha Lanhtak Puai kha caan hman kha an tuah lengmang tawnmi a si caah hin Jerusalem ah hin atu kan relmi Baibal caan zongah hin Jerusalem ah hin Lanhtak Puai tuah ding ah hin an um an kal hna ti kha a tuanbia i kan van hmuhmi a si. Le Jesuh hi a thih lai, atu nai ka chim bantukin a thih lai ninga aa duh ah hi Lanhtak Puai hi a si i a zultu hna he a thih lai ninga aa duh ah hin Jerusalem ah hin a zultu hna he an kal ve ti kha Bible ah kan hmuh. I Jerusalem cu an hei naih thluahmah i a Bible sining in tlawmpal te kan van chim ahcun Jerusalem cu an van naih thluahmah i Olive tlang cungah a ummi Bethphage, Bethphage ti si, Bethphage khua le Bethany khua kha an phan deng cang. Tikah Bethany khua in Bethphage khua ah Cun Bethphage in Jerusalem ah tiin van luh ding khi a si. Le Bethphage le Jerusalem hi meng hnih te lawng hi aa hlatmi a si. I Bethphage timi khua i a sullam hi zeidah a si ti ahcun thei in tinak si i Bethany timi hi a sullam cu kuhchuk tinak si. Le kha Lanhtak puai a kalmi biaknak upa vialte le biaknak khualtlawng pawl kan ti lai cu ti khualtlawng pawl kha kha tiin Bethany in Bethphage in Jerusalem an kal tikah khan Tunai ka chim bantukin Jerusalem cu kha Lanhtak puai minung an tam tuk tikah hin Bethany khua ah hin an i dinh chungnak Bethany Jerusalem ah minung an tam tuk tikah Bethany khua ah hin an i ṭhumh chungnak hi a si tawn ti kha Baibal tuanbia ah khin kan van hmuhmi a si. Le Jesuh a zultu hna zong cuka i kal an i timh tikah Bethphage khua ah khan An van phanh tikah khan Bawi Jesuh Khrih nih zei a ti tiah cun a zultu pahnih kha a thlah hna i Baibal ning in kan van chim ahcun khah nan hmai khua ah khin va kal u law nan khua nan va luhka te ah khan aa hreng komi ahohmanh nih cit bal lomi laa aa hreng lai. Cu aa hrengmi laa cu nan va lak lai i hika hmun hi nan rak put lai tiah a ti. Mi nih ziah cu la cu aa hreng komi cu ziah la cu nan lak, nan hruai tiah an in ti hna tikah kan Bawipa nih a herh tiah nan ti lai tiah Bawi Jesuh Khrih nih khan a zultu pahnih kha a chimh hna. I Baibal thiamsang nih Baibal hrilhfiah nih an ṭial ning ahcun hi a zultu pahnih hi a fialmi hna hi Zebedi fapa pahnih Jeim le Johan asilo an si kho tiah an ti. A cheukhat nih a Peter te unau Peter le Andrew an si kho ti kha Baibal hrilhfiah nih thiamsang pawl nih an chimmi a si. Zei va si khom hmanh ah zultu pahnih tiah Baibal ah kan hmuh i cu zultu pahnih nih cun Bawi Jesuh Khrih a chim ning tein khan Bethphage khua cu an kal i an va phak lai khua khua phak lai te ah khan la a rak i hrengmi ko kha an rak hmuh taktak. Le cu la aa hrengmi te cu a hri cu an phoih i Bawi Jesuh Khrih sinah khan an ratpi. Le Bawi Jesuh Khrih sin an phakpi tikah an puan kha an lak i kengdan ah la kengdan ah rangdan kengdan ti bantuk kha cu Laimi nih cun a tam deuh cu kan theih, Laitlang ṭhangmi nih cun kan theih. I rang kan i cit tikah rangdan a um i rangdanh tangah khin puan khi danh tawn si. Le kha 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 a zultu nih an puan kha an lak i la kha an danh cun a dan kha an van danh tikah Bawi Jesuh Khrih kha an ṭhutter. Le cu la Bawi Jesuh Khrih nih la kha aa cit i Jerusalem ah khan an lut. Bawi Jesuh Khrih Jerusalem a kal tikah hin a luh tikah hin a hmai in minung tampi atu nai ka chim bantukin biaknak lei khualtlawng kha tam tuk an um. Jerusalem ah khan tampi an rak um cia cang. A lamthluan zong ah khan tampi an um. Tikah Bawi Jesuh Khrih a kal tikah a hmai zong ah minung tampi an um i a hnu zong ah khan minung tampi an um. Bawi Jesuh Khrih kha an van hmuh tikah Matthai nih a chimnak ahcun, Matthai nih langhternak ahcun Bawi Jesuh Khrih kha mi tampi nih an zual tikah ziahmah mipa hi ahodah a si tiah an ti tikah Nazareth khuami Jesuh, profet Jesuh a si tiah Matthai nih a langhter. Mi tampi nih profet tiah an hmuh. Mi tampi nih atu nai ah hladawh a kan sakpiaktu Pi Biak Chin Sung nih a sak bantukin Bawi Jesuh Khrih nih Lazaruh thihnak in a thawhternak hla kha a kan sak. Kha thihnak in a thawhternak an van hmuh tikah khuaruahhar in hihi cu profet hrimhrim a hril a si ko timi ruahnak he a zulmi zong tampi an um. I kha vialte nih khan zeidah an tuah ti si ahcun lampi Bawi Jesuh Khrih a kalnak lampi kha lampi ah khan an puan kha an phah hna a ti. A cheukhat cu thinghnah kha an i put a ti. A cheukhat cu olive hnah thinghnah pa kuhchuk hnah ti ko si kan nih Lai holh in cu olive hnah kha kan neih lo i Laitlang ah cun kuhchuk hnah kan hman tikah kuhchuk hnah kha an i put le thinghnah tiin thawngṭha pathum nih hin a langhter i Johan thawngṭha nih cun kuhchuk hnah kha a van langhtermi a si. Le cu tum hnah kan ti lai cu ti tum hnah kuhchuk hnah a kalnak lamthluan ahcun a cheu nih thinghnah an i put, a cheu nih kuhchuk hnah kha an i put i mi tampi nih Jerusalem a luh lai lampi ah cun zeitindah an au tiah cun Hosanna atu nai ka rak rel bantukin Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Kan pu David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hosanna a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh tiah mi tampi nih cuticun kuhchuk hnah kha an thlir, thing hnah kha heh tiah an thlir i Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kha heh tiah an au. Judah mi hi Messiah timi hi a zungzal in an orhmi si. Rom pennak chung Rom pennak tang in hin Messiah nih hin a kan luatpi lai, a kan khamh lai ti kha an i ruahchan tukmi a si. Messiah timi hi an rak orh taktakmi pumsa sining in hruaitu, hremnak an luatpitu, hremnak chungin teinak a kan phakpitu, a kan khamhtu, ral a kan teipiaktu kha a chuak hrimhrim te lai timi kha an rak orh pengmi a si. Tikah hin ni nikhat cu kha hi harnak chungin a kan luatpitu siangpahrang Messiah a chuak hrimhrim lai ti an orh tikah khan Bawi Jesuh Khrih kha an van hmuh tikah a cheukhat nih cun hi profet a si, Messiah a si ti kha an cohlan. Tikah khan kha an thinlung an au tikah khan kha a thinlung in an hmuh tikah kha thinlung in an zoh tikah khan Pathian Hosanna Hosanna tiin an au tik an au kha a si. I Jesuh nih hin atu nai ka chim bantukin khuaruahhar thil tuahnak tampi a rak neih. Kha tikah mi tampi nih hihi cu profet si ko, Messiah a si ko ti kha mi tampi nih an cohlan. Sihmanhsehlaw a cohlang lotu cu ahote dah an si ti cun Baibal thiamsang pawl kan ti ko lai. Biaknak lei upa pawl nih an cohlang lo. Farasi mi nih an cohlang lo. Phunṭanh nih an cohlang lo. Phun biaknak lei hruaitu upa pawl nih hin mi bupi nih mi zapi nih Bawi Jesuh Khrih cu khuaruahhar thil a tuahnak a thimi Lazaruh kha thawh a thawh ṭhan a thawhternak kong te hna an ruah tikah hihi cu profet Messiah hrimhrim a si kan rak orhmi Messiah a si ti kha an pom tikah biaknak lei upa pawl nih an duh ti lo. Tikah khan Bawi Jesuh Khrih cu thah an timh peng. Zeitindah kan rawi khawh lai, zeitindah kan thah khawh lai ti kha khua khang peng. Cucu Jesuh Khrih nih a theih ko. Jerusalem lanhtak puai an kal hlan ah hin Bawi Jesuh nih a thih lai kha aa theih. Bawi Jesuh Khrih nih a zultu hna he hin an um lio ah hin a thihnak hi a chimh lengmang hna. I atu tan i Jerusalem Lanhtak Puai an kal lai ah hin a thih lainak hi Bawi Jesuh Khrih nih a zultu a voi thumnak a chimhnak hna a si. Ka thi lai, thah ka si lai ti kha a voi thumnak a chimh dih hnu hna ah Jerusalem ah hin an luhmi a si. Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem ah a van luh tikah la aa cit i a kal hi ruah lo pi in a kalmi khi a si lo. La aa hreng lai, va la u, la kaa cit lai i Jerusalem ah ka lut lai ti zong kha a tuak cia dihmi a si. Ruah ciammam tein Bawi Jesuh Khrih nih hin thil a tuahmi a si. A ruang cu ka thi lai ti kha aa theih cang, an ka thah lai ti kha aa theih. Mi tampi nih Messiah khamhtu ka si hi, Pathian Fapa ka si hi thei hna seh ti kha a duh tuk. Cu tikah hi Jerusalem Lanhtak Puai luh lainak hi timh ciammam tein Bawi Jesuh Khrih nih hin a lutmi si. La aa cit. Messiah khamhtu Pathian Fapa a sinak kha hmuhsak ding caah timh ciammam tein Jerusalem ah a kal. An ka thah lai ti a theih ko. Sihmanhsehlaw mibupi lakah a kal ko. A hrial hlei lo. Cucu kan Bawipa nih a hmailei kong theihcia ko hmanh sehlaw ralṭha tein hmai ah a kan kalpitu a sinak kha a kan langhtermi a si. Zeidah kan ton lai? Kan hmailei ah zeidah kan ton lai? Zei harnak dah ka ton lai? Zei harnak nih dah a ka orh? Vailamtahnak nih a ka hngah ko ti a theih ko na buin cu vialte cu dawnkhantu ah a chia lo. Cu vialte nih cun mi tampi nih a sining kha thei hna seh ti a duhpiaknak, duhsaknak thinlung kha an ka thah lai, an ka rawi lai, zei nih dah a ka hngah ti a theih ko bu ah ralṭha tein Jerusalem ah a luh kha kan hmuhmi a si. Laa fate kha aa cit i Jerusalem ah khan a lut. Aa citmi laa nih hin Bawi Jesuh Khrih nih hin zei ruangah dah laa thengtheng hi aa thim? Laa timi nih a langhter duhmi cu daihnak tinak a si. Bawi Jesuh Khrih nih daihnak siangpahrang a sinak kha hi laa aa thimnak in laa aa citnak in a langhtermi a si. Cucu Biakam Hlun chung i an chim chungmi bia tlinternak hrimhrim caah khan a si. Biakam Hlun chungah zeitindah kan hmuh tiah cun Zekhariah a ngan pakua, a hme pakua, I lawm tuah, i lawm tuah, Zion fanu, fakpi in au tuah, Jerusalem fanu. Zeicahtiah zohhmanh, na siangpahrang cu an sinah a ra lio. Amah cu teitu a si. Teinak cu amah ta a si. Toidor tein laa cungin laa fano te cungah i cit in a ra tiah Zekhariah nih a chim i cu chimchungmi biakam hlun chimchungmi bia tlinternak hrimhrim ah hin Bawi Jesuh Khrih nih hin laa hi aa thimnak a si. Mi nih tum hnah an i put he tiah tum hnah, olive hnah an i put i heh tiah Hosana, Hosana ti an au. Tum hnah an i putnak a ruang cu zeidah a si tiah cun tum hnah ti i a sullam a van langhtermi cu teinak ti a si. Palestine ram ah hin hlan lio ah cun ral an tuk tikah rangtum kha an hman tawn hna. Rangtum an i cit, rangtum an hman hna. I remdaihnak in, remdaihnak in, ral teinak in khuachung an rak luh tikah cun la kha an i cit tawn. Cucaah Jesuh nih la aa cit tikah a mi hna sinah a tuahsernak in a langhtermi cu Kei cu mi zapi nih nan orhmi le siseh ti nan ka duhmi teitu bawi rangtum aa citmi ka si lo. Dawtnak le daihnak in a rami nan siangpahrang ka si ti kha Bawi Jesuh Khrih nih ṭha tein a langhtermi a si. Mi tampi nih an don an au tikah vawlei minung sinak in an i ruahchanmi siangpahrang, ral a teipiaktu rangtum aa citmi siangpahrang kha an orhmi a si. Hruaitu dirhmun in an, an orh. Atu nai ka chim bantukin Messiah an orhmi kha a ruang cu zeidah a si ti ahcun an pumsa sining an retheihnak kha teipiaktu Rom pennak chungin chuahpitu, ral a kan teipiaktu siangpahrang Messiah ti kha an i ruahchan tuk tikah Bawi Jesuh Khrih cu tunai ka chim bantukin khuaruahhar zong a tuah i a phunphun in a tuahmi an hmuh tikah hi cu Messiah a si ti kha an minung sinak in an ruah tikah cun zeitindah an au tiah cun Hosana Hosana Bawipa min nih a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh ti kha an au taktakmi a si. Hosana ti biafang cu zeidah a si tiah cun kan khamh tuah, atu kan khamh tuah. Mirang holh in cun save now. Atu kan khamh tuah ti kha si. Mi tampi nih rethei thaba in an um lio, lungrethei an um lio ah ruahchannak ngan taktak he Bawi Jesuh Khrih kha kan siangpahrang a kan si lai i a kan teipiaktu a si lai i a kan hruaitu a si lai i a kan uktu a si lai ti kha ruahchannak fak tukin an um tikah khan Bawipa rak kan khamh tuah. Hi harnak chungin kan khamh tuah, atu kan khamh tuah ti kha mipi nih ruahchannak fak tukin ruahchannak fakpi he an au hnawhmi kha a si ti kha kan hmuhmi a si. Minung kan khuaruah ning in hin kan Pathian hi rian a ṭuan balmi si lo. Kan har lio, kan lungre a theih lio ah minung sinak in khuazaza kan cuan tawn ko. Pathian sin thla kan cam i bawmh kan hal zongah hin kanmah kan duhnak lei hoih in thla kan cam tawn i kanmah kan duh ning in Pathian hi rian ṭuan seh ti hi kan duh tawn. Bawi Jesuh cu mithmuh khawhmi rangtum aa citmi siangpahrang si loin mithmuh khawh lomi kan thinlung le kan nunnak dawtnak he a kan uktu siangpahrang. Hi kan nunnak, kan sualnak vialte a kan teipiaktu kan siangpahrang, thihnak a kan teipiaktu siangpahrang a sinak kha atu ah khan a langhtermi, a kan hmuhsak hrimhrimmi a si. Kanmah kan duhning hoih in rian a ṭuanmi, aa phuangmi Pathian a si bal lo ti kha fiang tein kan hmuhmi a si. Mizapi nih Hosanna Bawipa min in a rami cu Pathian nih thluachuah pe ko seh. Atu nai ka chim bantuk ruahchannak taktak he kan khamh ko, kan khamh ko. David pennak a ra liomi cu thluachuahnak hmu ko seh. Hlanlio ral a teimi David siangpahrang bantuk i ral a teipitu, a miphun luatnak an kal a kalpitu dirhmun ah an van chiah tuk lio ah khan Mibupi nih cutluk an ruahchannak in an au tuk lio ah tunai ka chim bantukin Bawi Jesuh Khrih cu an i ruahchan bantukin minung lei kap in hruaitu, uktu, teitu a rak si lo zia kha an van theih tikah, an hmuh tikah cun amah cu that ko u, thi seh, vailam ah that ko u ti a autu an si ṭhan. Biaceihtu Pilate nih Bawi Jesuh Khrih cu Judah siangpahrang cu na si taktak maw tiah a hal tikah na chim bang in ka si tiah a ti. Cu bia a chim zong cu an theih ko cu tunai i kan khamh tuah ti a autu mipi nih cun Judah siangpahrang cu na si maw tiah Pilate nih a hal zongah na chim bang in ka si tiah a chim ko zongah khan an zum kho ti lo. An cohlang kho ti lo. Jesuh Khrih nih la cungin la aa thim i la cungin daihnak siangpahrang ka si ti kha fiang tein a langhter lawng si loin Pilate hmai le mipi hmai ah a hmurka hrimhrim in siangpahrang a sinak kha an langhter ko nain a chim ko nain an i ruahchan ning bantukin rian a ṭuanmi si lo tikah an cohlang kho ti lo. An mitthlam ah an suaimi Messiah, an mitthlam in suaimi hruaitu, an mitthlam in suaimi teitu a si lo tikah cun fak taktak in amah cu that ko u ti a autu an si. Zumtu tampi kan sining a langhter ngaingai. Kan i ruahchan ning bangin, kan hal ning bangin Bawipa nih kan cungah rian a ṭuan lo tikah, kan thlacam ning in Bawipa nih kan cungah rian a ṭuan lo tikah, kan lung a dong, kan phunzai, biasi kan phai. Pathian nih hin nifa kan nifa kan nunnak ah hin a kan umpinak le kan lamthluan ah amah nih a kan hruai ning hi a lam kip in a kan hmuhsak lengmang ko. kan chimh lengmang tawn ko. Asinatein kanmah lei kap in kanmah duhning hoih in Pathian rianṭuannak hi kan zoh kan ruah tikah Pathian a sining le kan cung i a rianṭuan ning kha kan hmu kho lo. Minung sinak in Pathian kha kan ruah kan zoh kan i ruahchanmi ning in kan minung sinak in Pathian rianṭuan ning kha kan bawh lengmang tikah Pathian a sining taktak le Pathian a rianṭuannak taktak kha voi tampi cu kan hmu kho tawn lo, kan i fiang kho tawn lo. Kan minung sinak mit in Bawipa hi kan cun ahcun Pathian a sinak kha zeiti hmanh ah kan hmu kho lai lo. Bawi Jesuh nih Pathian Fapa Messiah a si hi a zumh khawh an zumh khawh nakhnga tiin a tuahsernak in a hmuhsak hna. Cathiang nih a chim chungmi hrimhrim in a hmuhsak ko hna nain an zum duh hlei lo, an cohlang duh hlei lo. An minung sinak in an zoh ṭhiamṭhiam caah mi khamtu a sinak kha an nunnak nih a tep kho lo. An chungah lut kho lo. Nihin ah mi tampi nih kan Pathian cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha. Kan hmurka in kan chim peng. Nain kan herh ning in le kan duh ning in kan cung a rian a ṭuan lo tikah Bawipa cu a ṭha, Pathian cu a ṭha ti kan chimnak kan hmur tein hin Pathian a thangchiat khomi kan si. Pathian cungah kan phunzai. Lunghrinhnak bia tante ah lunghrinhnak bia kan chim tawn. Zumlotu hna khuaruah ning le tuahsernak le holhrelnak ah hin kan i dannak um lo tawn in a caan caan ahcun Nihin ah Hosana tiah kan au i Zanlei ah Hosana kan au ning in kan hmuh lo tikah thaizing zingka ahcun cu Hosana cu pakpalawng ah amah cu that ko ti autu kan si ṭhiamṭhiam. Bawipa cu Pathian Fapa Messiah a si. Kanmah a kan khamhtu, keimah hrimhrim a ka khamhtu le a ka tlanhtu. Ka khamhtu le ka Bawipa a si tiin lungtak in a zummi a cohlangmi hna aunak Hosana aunak aw thawng cu Bawipa nih hin a zungzal a theih. Cu a aunak aw cu Bawipa sin a phan zungzal i an cung a rian a ṭuan zungzal ve ko ti kha van chim ka van duhmi a si. Bawipa cu teinak siangpahrang a si ti kha lungtak in a zummi hna nun ahcun Bawipa cu dawtnak he uktu siangpahrang a si zungzal. Kan nunnak ah hin Pathian cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah hi kan thinlung ne in kan cohlan taktak ahcun zei bantuk dirhmun kan phak hmanh ah Bawipa a rianṭuannak cu kan hmuh khawh peng ko lai. Nifa kan nunnak ah Bawipa cu a dawtnak in kan nunnak ah lam tampi in aa phuang peng. Amah bel kanmah kan duh ning hoih in kan ruah ning hoih in Bawipa cu kan cung ah rian a ṭuanmi a si bal lo ti kha thei zungzal ko u sih. Bawipa rianṭuannak le lamhruainak cu zeitik hmanh ah aa palh bal lo ti kha fiang tein zum hna u sih. Kan minung sinak khel in Bawipa kan orh peng ko ahcun Bawipa ṭhatnak, Bawipa thlum-alnak, Bawipa dawtnak tinco ding vialte kan tlolh dih sual lai. Bawi Jesuh Khrih cu kan sual a kan ngaithiamtu, thihnak a kan teipiaktu, zungzal nunnak ah a kan hruaitu kan Bawi a si. Nihin ah kan nunnak a kan uktu siangpahrang ah hin kan thinlung ne in cohlang hna usih ti kha tlawmpal te chim ka van duhmi si tampi ka lawm.